Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Sainik School aphan tovar pek thekthe pusi Langkoi Timung arong arat atum pen pachini pon. Sarik Ronghang ahun pen tongsekot pherangke amei kangni pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Sainik School aphan tovar pek thekthe pusi Langkoi Timung arong arat atum pen pachini pon. Borjan MAC constituency kaparlup Langvoku Sarpo Teron arong along Sainik School ahem kekim kerangji pu pen penang an lam kelam phong dolo. Bonta lam kedodet aphi non abangke Sainik School ahem kekim kerang ponji aphan prapjin pen saideng ponlo. Laso Sainik School kedam kevang atovar aphan Borjan MAC constituency keparlo Komala Bogan Langkoi Timung arong keponji laphansi alam dolo. Lasi Langkoi Timung arong pen Sainik School aphan tovar pek thekthe. Athe la-an tovar kethe pekdet pulote laso arong arat atum longle phelang biri bithung anta ha phusar phisar ahut pen ke-e kesom kepangchong pon ke nahok dun-et pu. Lasi tovar abangke pek thekthelo pusi Langkoi Timung arong arat atum pen pachini pon. Laso tovar jongsi selam pondet pulote rong arat atum ahem arit anta kanahok dun-et pu. Lapen Langkoi Timung arong arat atum ke keduk saide ladak ke kaprek kedamji athai ta avelo. Lasi Sainik School aphan tovar pek thekthelo pusi Langkoi Timung arong nimarli atum pen pachini pon. News Desk Report, B News 7. The, netum abangke pi thekthelo. Lasi dam athai ta avelo, kim dam athai ta avelo. Lasi alongle ave, phelang ave, netum ke tovar abangke pi thekthe, keduk der arat aisi, non nanglitum sitame, nangtum sitame theklonglo, ali pen ko-an ma khailo, ahem arit kosonlo ma, anta nanglitum ta theklonglo apot, lasi nelitum abangke tovar abangke pi thekthe, la Sainik School atovar aphan abangke mentuni pen tame netum abangke kroi thekthe, pi ta pi thekthelo. Chedondun thekthe, la netum Langkoi Timung arong arat, ma netum Langkoi Timung arong kevan puji abangke netum chedondun thekthe. Te komantulo ladak labangso atovar nang survey ke? Ka nang ka survey anta nelitum thekdunde. Komantu apor nang survey lone, komantu apor tong kevang lone netum la don mekar atum ta thekdunde. Lasi komantu jirlo tong vang ne, phirlo tong vang ne, vuku ne, vuki ne kevang thangta chinidunde netum ke. Te kosonsi nanglitum labangso atovar si kevanji pu kachinilo? Mane inut banghini pen alam arjulong. Hala inut banghini atum thekdun pusi pu. Seta komat tong thekdun ne lata chinide seta pu, alam pu arjulong apri apra abangke la survey vang-etlo pusi neliphan nangkethan. Notice ason nangpale ma? Athang a-notice ta avelo, ajat ta avelo sir. Te non nanglitum abang klardak alam ke, mane pek thekthe pu? Oh, nelitum abangke klardak alamlo, netum abangke mentuni pen ta tovar abangke pi thekthelo sir. Lasi la Sainik School atovar abangke pi thekthelo, ahi kaprek papo-en papo nang, seta la netum Langkoi Timung arong anar abangke tovar abangke pi thekthe. Nelitum dak Kamala Bagan Langkoi Timung arong abangke nanglitum pherangke atum aphan chupha alam abangke lalo. Dak nelitum Kamala Bagan Langkoi Timung arong arat atum abangke Sainik School kevanji. Lasi laso bangso atovar kevanji pu abangke nelitum abangke tovar abangke pi thekthe lapen pek thekthe. Athema nelitum kopusi kepipo kepekpo. Athema nelitum ke dak ke phisar phusar akai ho pensi kedo kethak adimlo. Longle phelang kethirtang adimlo. Anke non ta longle phelang ta ke non nangchanbom, monit ke nangchanbomlo, longle phelang nangchanchelo mati. Lasi tovar kevan abangke, nelitum abangke tovar abangke pi thekthe lapen pek thekthe. Along kaprek ta nelitum ke dam athai ta avelo, do athai ta avelo, alongle ta avelo, phelang ta avelo nelitum ke. Lasi nelitum ke ahokpet mathasi nelitum ke chisong thippo, tovar abangke nelitum ke pi thekthe lapen pek thekthe Langkoi Timung arong atovar abangke. Sarik Ronghang ahin pen tongsekot pherangke amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong keparlo Socheng constituency keparlo Hamren Ambinong arong along kedo Sarik Ronghang pherangke amei kangni pon nangkok ke. Kedamtang 2020 aningkan achor Arlis Teronpi ICDS along choklemdunbom pen amat chevoijuilo. Lapen non pu anta thangta KAAC pen kerap longponpelang lapen pension setame longle lapen lapu an amatsi ingsamrilo, lasi Karbi Anglong kethe keding atum aphan choningri ponlo. Lapen CEM Ronghang aphan tame choningri padikrimlo, lasi laso asai angdeng abang nangpachunpivek tha pusi CEM sir aphan choningri pon. Lapen aphrang ICDS joining pon lake Langkircha arong alongsi joinlo. Lasi prapjin pen nangrapdun tha pusi CEM aphan choningri lethotlo. News Desk Report, B News 7. Amen. Sarik Ronghang. Worker amen ke Arlis Teronpi. Si community lo, kami Diphu CM hai, kami chiroi juilo ningkan pho lo non anta, department than niya ta kam kam kiro, lai, pasal dak, Local MAC ham pilo chini. Headsing Rongphar. Headsing Rongphar, local MDC. Oh, local MDC, Headsing Rongphar, nini sir, ICDS akam klem lo, alangli 2020 ningkan chiroi jui, non an department atum dunia poisa ta kam klem pikire, lasi. Lason loma, lason loma, nang lason si chini lo, lasi. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.